បាទសួស្តីឈ្មោះរបស់ខ្ញុំសំណាងហើយវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនពីប្រព័ន្ធគ្រប់គ្រង database បាទពី school database management បាទហើយកម្មវិធីនេះគឺយើងត្រូវបានបង្កើតឡើងជាមួយនឹង Microsoft Access 2016 32 bit បាទហើយទំហំវាដូចបងប្អូនឃើញនៅលើ screen បាទ6មេកាបៃទេបាទ 6.80 មេកាបៃ6មេបាទបាទ6មេទំហំវាទូចងាយស្រួលបាទងាយស្រួល copy ហើយបាទអញ្ចឹងកាលណាទំហំទូចក៏វាដើរលឿនដែរអញ្ចឹងបាទហើយកម្មវិធីនេះគឺมันមានភាពស្មុគស្មាញអីច្រើនទេបាទជាលក្ខណៈសាមញ្ញសាមញ្ញបាទហើយវាមិនមែនវាមិនចាំបាច់ទៅឡើងអីទេបាទគឺយើងបើកទៅគឺយើងប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង Microsoft Access 2016 32 bit ឬក៏2019 32 bit បាទឥឡូវយើងតេស្តមើលទាំងអស់គ្នាបាទបាទនេះបាទកម្មវិធីនឹងស៊ីតែ 6.80 ទេបាទគឺស៊ីតិចមែនតែនបាទនេះឥឡូវនេះនេះបងប្អូនមើលទំហំវានៅនេះបាទនេះនេះអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូនពីតាំងពីដំបូងមកបាទដោយសារក្នុងនេះអត់មានព័ត៌មានទេគឺយើងត្រូវពេញតាមហ្នឹងបាទយើងនឹងពេញទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងតេសមើលទាំងអស់គ្នាបាទជាដំបូងបងប្អូនត្រូវមកស្ដាប់លើវាបាទមកស្ដាប់លើកម្មវិធីយកពាក្យ open បាទអូខេនៅពេលដែលបងប្អូនយកពាក្យ open ហើយវាចេញ form login user អញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវខ្វែង close វាចោលសិនគឺយើង enable macroដើម្បីឲ្យប្រព័ន្ធ database ហ្នឹងដើរស្រួលបើសិនជាយើងបាទអត់ enable ទេគឺនៅពេលយើងបើកទៅគឺវាសួរយើងឲ្យយើងត្រាស់ជាមួយវាដដែលអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវ close វាសិនបាទតទៅមកបងប្អូនចូលក្នុងនេះ file បាទហើយយកពាក្យបាទ option បាទយកពាក្យ optionតោះមកបងប្អូនយកបាទ Trust Center បាទ Trust Center តោះមកយើងយក Trust Center Setting បាទហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងយក Macro Setting បាទយើងធ្វើចំណុចនេះតែម្ដងទេបាទកុំព្យូទ័រគឺយើងនៅពេលយើងធ្វើតែម្ដងកុំព្យូទ័រយើងនឹងជាប់មកនៅអូតូបាទពីដំបូងគឺវាអាចថិចនៅនេះឬក៏នៅនេះតោះមកយើងថិចនៅខាងក្រោមគេយើងអត់ខ្វល់ថាវានៅកន្លែងណាទេប៉ុន្តែយើងត្រូវថិចវានៅក្រោមគេទាំងអស់បាទ enable all macro បាទមានន័យថាឲ្យវាតនាការរាល់ macro ទាំងអស់ដែលយើងបានចងអូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងនេះដែលពេលយើង set enable all macro ហើយគឺកម្មវិធីយើងនឹងដើររលូនបាទអូខេចុចអូខេមកអូខេមួយទៀតបាទហើយបន្តមកបងប្អូនធ្វើការបិទកម្មវិធីសិនបាទអញ្ចឹងយើងបិទទៅអូខេបាទបន្តមកយើងបើកម្ដងទៀតអូខេបងប្អូនអាចคลิกលើវា2ដងឲ្យលឿនមកគឺបើកដូចគ្នាបាទអូខេបន្តមកយើង log in បាទក្នុងនេះមានតែ admin ទេបាទមានតែ admin ទេបាទអញ្ចឹងយើងនឹងឃើញផ្ទាំងកម្មវិធីទាំងអស់គ្នាបាទជាដំបូងខ្ញុំសូមរៀបរាប់មួយមួយពីលើចុះក្រោមនេះដើម្បីឲ្យបងប្អូនងាយស្រួលយល់ប៉ុន្តែមុននឹងបង្ហាញបាទប៊ូតុង function ខាងនេះខ្ញុំសូមបង្ហាញកន្លែងនេះត្រួសត្រាសបាទកន្លែងនេះគឺជាសិស្សសរុបយើងមិនទាន់មានទេបាទអូខេចំនួនសិស្សសរុបនេះគឺលេខពណ៌ក្រហមហើយកន្លែងនេះចំនួនបុគ្គលិកសរុបបាទកន្លែងនេះចំនួនកម្មវិធីសិក្សាឬក៏ខុសបាទសរុបហើយកន្លែងនេះចំនួនសិស្សដែល
ដែលត្រូវបងដល់ថ្ងៃបងលុយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចុចចូលទៅមើលហ្វមទាំង4ប៊ូតុងទាំង4ហ្នឹងបាទទី1នេះបាទបាទកន្លែងនេះគឺសិស្សសរុបយើងអត់ទាន់មានបញ្ចូលសិស្សទេបាទហើយបុគ្គលិកក៏អត់ទាន់មានបញ្ចូលដែរបាទហើយខុសនេះក៏អត់ទាន់មានបញ្ចូលដែរបាទហើយអាយ៉ាសំទោសដោយសារខ្ញុំច្រឡំខ្ញុំខ្វែងមិនច្រឡំខ្វែងលើលុកចូលសាថ្មីបាទអូខេខុសនេះបាទនេះអូខេបាទសិតតើអត់មានទេអញ្ចឹងយើងនឹងធ្វើការបញ្ចូលវាម្ដងមួយម្ដងមួយបាទអឺខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចនៅកន្លែងនេះគឺយើងបិទកម្មវិធីថ្មងហើយកន្លែងនេះគឺយើង login បាទឥឡូវបើខ្ញុំបុកបិទកន្លែងនេះវានឹង load form login ឲ្យបាទឃើញទេបាទអូខេខ្ញុំដាក់ admin បាទប៉ុន្តែបើខ្ញុំចុចបិទនៅនេះហើយកន្លែងនេះយើងនឹងឃើញហើយអ្នកដែលកំពុងប្រើគឺ admin អូខេហើយបងប្អូនអាចតាក់ទងមកខ្ញុំបាទបាទនៅនេះបាទមានលេខទូរស័ព្ទមានអីឥឡូវខ្ញុំសូមបង្ហាញអានេះគឺយើងបិទកម្មវិធីថ្មងចុចលើនេះគឺបិទថ្មងបាទឃើញទេបាទឥឡូវខ្ញុំអូខេយើងបើកទាំងអស់វិញប៉ុន្តែខ្ញុំសូម copy វាមួយទុកដើម្បីខ្ញុំទុកផ្ញើឲ្យសាលាម្ចាស់គេបាទ copy ខ្ញុំ copy ដាក់នៅ destination បាទ copy មួយទុកដាក់នៅក្រៅអូខេខ្ញុំប្រើនេះដដែលចានេះផ្សេងទេអូខេតាដើម្បីពេលខ្ញុំតេស្តទៅកុំឲ្យវានេះនេះឥឡូវខ្ញុំតេស្តនេះមក log ចូល admin បាទ why password មកអូខេហើយឥឡូវយើងមើលរួចហើយក្នុងនេះយើងបានបើកមើលហើយឥឡូវខ្ញុំសូមណែនាំពីដំបូងបាទក្នុងនេះគឺកន្លែងនេះមានន័យថាយើងយកទៅប្រើនៅក្នុងសាខាណាមួយបងប្អូនអាចសិតលេខទូរស័ព្ទអាស័យដ្ឋានហើយនឹងនាយកសាលាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលទៅក្នុងនេះដើម្បី edit បាទចឹងទី1បងប្អូនដាក់ឈ្មោះសាខាមកជាសកាត់ហើយបន្តមកឈ្មោះអ្នកដឹកនោនាយកសាលាលេខទូរស័ព្ទឥឡូវនេះដោយសារខ្ញុំដាក់ឈ្មោះខ្ញុំនៅនេះនៅសំណាងបាទលេខទូរស័ព្ទអូខេអូខេនេះលេខទូរស័ព្ទអាស័យដ្ឋានខ្ញុំដាក់សង្កាត់កំពង់លាវក្រុងព្រៃវែងបាទហើយខេត្តយើងទុកពេញនៅកន្លែងនេះវិញនេះខេត្តជាភាសាអង់គ្លេសខេត្តជាភាសាខ្មែរជាភាសាខ្មែរជាភាសាអង់គ្លេសហើយកន្លែងនេះគឺមានអត្ថិចរូបថតយើងអាចថតរូបសាលាយើងមកយើងភ្ជាប់ចូលក្នុងនេះបាទបាទអានេះដោយនេះខ្ញុំដោយសារនេះខ្ញុំអត្ថិចរូបនេះបាទនេះឥឡូវខ្ញុំបើកឲ្យបងប្អូនមើលបាទនេះរូបកូនក្មេងនេះបាទឥឡូវខ្ញុំអត់ចង់អត្ថិចរូបហ្នឹងខ្ញុំបិទរូបហ្នឹងចោលខ្ញុំលុបបាទ remove ខ្ញុំអត់ចង់ដាក់រូបហ្នឹងទេខ្ញុំ remove ចោលបាទអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះវានឹងចេញលេខ0មានន័យថាវាអត់មានរូបទេអញ្ចឹងកន្លែងនេះនៅពេលដែលបងប្អូនលុបអារូបនៅក្នុងម៉ាញនេះកន្លែងនេះគឺបាត់រូបដែរបាទឥឡូវខ្ញុំសូមធ្វើការ upload រូបចូលបាទបងប្អូន double click វាហើយវាចេញ form មួយឲ្យយើង add រូបភាពចូលបាទអញ្ចឹងខ្ញុំរករូបមួយណាដែលស្អាតមកបាទអូខេខ្ញុំអាច upload រូបនេះក៏បានដែរបាទអូខេខ្ញុំ upload រូបហ្នឹងចូលបបអូខេហើយខ្ញុំខ្វែង form នេះបាទអញ្ចឹងវាអត់ទាន់ load មកទេបងប្អូនត្រូវ select នេះសាថ្មីដើម្បីឲ្យវា refreshបាទនេះអញ្ចឹងគឺផ្ទាំងនេះវាលូតចូលមកហើយបាទផ្ទាំងដែលយើងអាប់ឡូតមកនេះអូខេហើយកន្លែងនេះគឺវាមានសារៈសំខាន់ណាស់បាទព្រោះអីវានឹងលីងចូលទៅក្នុងបាទឈ្មោះនាយកសាលាវានឹងលីងចូលទៅក្នុងហ្វមសញ្ញាបត្រនិងហ្វមប័ណ្ណសរសើរបាទហើយលេខទូរស័ព្ទវាលេងចូលទៅក្នុងវិក័យប័ត្របាទអាស័យដ្ឋានឯហ្នឹងគឺលេងចូលទៅក្នុងវិក័យប័ត្របាទវាកន្លែងនេះគឺសំខាន់ដែរបាទ
hay khai một khai nế viên năng lên châu nông nhà bạch ấy ấy bà ưu tiêu hô thà cực xuống ọp rốn dù bật chân nâng cây lá khai chấp viên năng lụt dô bởi viên năng chạp dô bởi về như châu bà bà bông bông đã khai tạ kéo châu khai tạ kéo khai cực bông thông châu khai cực bông thông bà lại nè nhung xong bà bằng tích lấy nhà bạch ấy bà chẳng tại đây xa dương ở toàn miền này ở toàn miền không miền ấy thế nhà bạch chả nhé bà nơi nhà bạn này bà nế có xuống ọp rốn chôn nâng cây là bà nế khát bây vàng bà chẳng bơ lại nâng đô đã khát ếp xếng vì nâng chanh khát ếp xếng vành bà đôi chiếc lại nế đài bà có mình ti ọp rốn dù chôn nâng cây lá khát bây vàng lại nế bà nế miên chia phía xa ông lê mùi tiết bây vàng bà chẳng nhóm xa đô đã khát ếp xếng mong khát còn đa lấy bà đồ mớ bà ok chắc nhóm trực mò này với nhóm đâu đã khách con đà đà bà đây nhé đã khách con đà bà tay bà bông bông ở trong đã khách năng tế bông bông lục cho tới lại hai bông bông bình đà sai than bình khách được nông lên chẳng nơi cái lại form nhà bạc dưỡng viên nâng ọt miên khai tê và vì miên tờ cơ xuông ọp rôm dục chân nâng cây là lãnh khát cư tê dân đã cho hò cho lục cháu cái việc chênh tê ta lấy nhóm đô đã khát cả nào giảm ơi ok chênh nhóm một bạc lại nè ok đây ra giờ toàn miên khó chân dân bạc mơ tờ form tới bà nếch khát cần đào bà bông ok cần đá cần đào bà bà chân cư viên miên trả xong khăn chân hay cái lãnh vi cài bán bà lấy nhóm của chất phô mớ bà này vì tiên dọc xài tham sân cắt công phương liếu trong bài về bà hãy ní cứ lấy tù sạp bà vì linh châu máu bà chẳng cứ nghi sưu mình tên bộ phôn bà cảm thấy ní cứ bật chìa mình khó bầm non tê bà ok lấy ở toàn miền bà bò miên tên này ấy cứ ở toàn miên tế dương miên tập bò miên tệ tôn nâng xa kha mối cứ ở miên ở toàn miên ấy tặng ó bà lấy nhóm sông rịp rộp hai hai lấy dương rịp rộp mánh dương bàn xa kha mối lấy nẹ pra pra nẹ pra pra ở miên ấy vẫn chẳng ai thế bà chẳng bông bông gọi trọt phòng nâng máu bà xâm rạp admin thế bàn bạc bán phòng đi bù tông nẹ pra pra nâng copy admin cứ bà gặp bàn thế bây bù tông nế bà chẳng dương bạc máu dương ai add user bây giờ nhóm add user này là môi đặt chung một máu bóng đặt chung một máu ở tiêu thơ sổ kiếp với chân chân bà bóng bóng ai đặt chung một chân quá tại lỡ nhóm ở đặt chung một sổ kiếp tiết nhóm đặt sổ kiếp của bán rồi gọi đặt user tầm món của bạn này bà user hay bóng bóng vay admin nâng admin cư bà card user đảm bày ở nà kì mà nè mò pra pra chẳng dừng ai vay lịch cầu máu nhưng vay mỗi pí bảy rồi có vay user bằng tới dù vay mỗi pí bảy tới sáu bà chẳng user mỗi pí bảy bà hay không lý admin quạt miên sệt và cả thấy quạt ai lục từ bình bàn tiệt bà chẳng nơi bên này để quạt trong lúc quạt mai sẽ làm lừa user để quạt trong lúc tương tác hay chuột delete máu trả lời nhóm xong và cả này bà user ta vẫn đang thấy admin ấy tràn thông đồng thế chẳng nhóm bật lại nít đôi nhóm prap bị tập bóng cả nàng nhóm clock lại nít cứ miền này tha vì clock for clock cứ miền này tha dương lock out lấy nhóm clock năng cháu đam bay nhóm lock out nè ở user mấy còn lock out châu mà ta vì miền lệch nằm mấy bà chẳng bị dương ba lại ní máu dương năng khơi miền user hay năng admin bà chẳng dương xả châu user password mỗi pi bay dương đạm mà nhấn lock in châu bà bà nếu bây đại user có cháu có ai mưu cái lại nhập ra bà lại ní cư bông bông khơi nháy cư vì ở trụ vực tí bà việt trên hai lại đôi giá cả đồng như thế chắc lại bộc lực ní cô vì bạc đáy vật bạc ca ní cô việt ao dương bà pra đáy chẳng user admin sức pra bày ní tí pra bàn tạp màn cho cả đồng ní bà hay cái lại ní cư lại ní bộc lực bàn tay đọc về user log in cháu cư admin tí bà bà chẳng user cứ admin sức mua chùm nguồn bà chùm này ai admin còn admin sức full
chứ nhóm xong lọc ai vĩnh là bây giờ lọc lọc in cho admin vĩnh ba chẳng chọp ở user tập năng ok chẳng nhóm cho admin và nhóm lọc in máu và ok chẳng dương châu đó bật bật cả và bật bật cả đời xa tại vì mình toàn miền tình này chẳng nhóm ọt miền ấy và hàng giấy nhóm gọi cho châu loại bóng ôn mưu sánh và ok lại ní nhóm dương cư dương cột châm nam bật bật cả như châu bình trí và nông ní miền trạng bật bật cả trạng châm nâu châm này là bó sớ và nâng thay thay sơ bóng thay xa máu hay ní ở kế rau cà bông thay sắc xa sắc tầng ốc cứ việt châu nơi nông thay bò ní và hãy ní cứ rộ bài ca và chạm khai bàn bì ca bông prạ rộ bò sơ và chẳng viên nâng lưu tam nế màu và bàn tay ní đời xa đại dương ở toàn miền tình ấy và hai cái lại ní cứ bình chi và tầm miền rộ bò bọc lực ráng prạ khai rộ bò bọc lực và nhóm nâng thuơ ca bằng hành ở nơi bây đại dương bà châu tên ấy viên nâng lột châu màu nông ni ô tô một tịch bà chân nhầm xông bật form nâng sẵn bà ok ok dương châu màu vẹt sạc xà bà vẹt sạc xá nè bà châu màu nông vẹt sạc xá cứ ớt miên ấy chia smoke smile tế bà được bông bông khơ nhảy cảm thấy nâng cầm pu dây tới vì sưu pra tầm ổn ba sầm anh sầm anh ok mình chẳng nhóm xong prap bóng bóng form khóc ní việc thật xa ní nâng ní tầm muối còn là thả ní vì miên bà dân cho châu tới châu form đôi kia bà anh ấy nhóm châu việc thật xa form đôi kia bà mình chẳng còn là ní vì miên bằng hai chùm nguồn khó chùm nguồn việc thật xa nơi lơ ní tầm mòn bà chẳng việc vừa ở bóng bóng miên phiệp nghị xuất nông cá đăng thả việc sạc xa rồi gọi bộ cam thi sạc xa rồi bỏ xa lại dưới miên bộ mạng khổ bà chẳng nhầm cho vay tới nhầm lỡ nhầm ní cho tới châu đôi kia nó bóng bóng cũng cho lòng ok chẳng dương trời bà châu việc sạc xa ưu tiêu hô ta xa lại dưới miên việc sạc xa sẽ là miên ưu tiêu hô miên cam thi sạc xa ít là nó diễn thay cam thi sạc xa các bạn đấy chẳng bóng bóng vay câu hút máu lấy riêng tìm mũi để kê ở lớp nhóm xong giờ let's go bà một này cho ok let's go L1 bà anh ý lại ní bông bông trơ bớt xin gì ai bọc mai bán bông bông bọc mai tới hay lại ní bông bông vai chi phí xa ông khlê bà cùng cho lắm này bà cứ việc sắc xa tầm mùi tế tay bớt xin gì bò ọt bán cứ bông bông vai châu mong tới bớt xin gì miên ở việc cầm thịt máy hay bỏ bán bóng bóng vay cầm máy châu tử ok vay cầm máy tầng pi tử lấy lấy dương ọt bỏ tới dương vay let's go tầng pi máu bà let's go bà let's go L1 đôi kia nè bà là về mùi bà hay bật tục ní bóng bóng bà dương ai chờ set bật tục máu VIP sồn mùi rồi có bật tục o mùi chẳng máu bà lấy dương đã o mùi cho ok hay đồng lái bông bông set máu vậy let's go là về mùi nâng không mặc khai đồng lái bông mán bông bông set châu và năng màu ok lấy nhóm đã đọc đồ lá cho không mặc khai bà chẳng dương khoai form này bạn chẳng bông phổ khơi nháy lại ní viên bằng hai tháng mùi khó và miền mùi ok chẳng nhóm xung thư nhóm bật thay mùi tiệt bà nhóm đã lịch bì bà nhóm đã let's go là về bì một đòn ok tôi xí tôi bì bà let's go là về bì ok anh ấy nhóm đã tha o bì cho OP ba, chẳng đã tha đọc P là bà lấy viết lại cho mình tích bà. OK,
chứ nhóm anh sắt ấy xem tiệt audio nhóm miền sao phải lấy cô hay nhóm biển phải English file English file ba English file English file L L1 là về môi ba anh ấy nhóm có đã bóng ôn bờ tua chia vì ọt bộ bán là bóng ôn dần pin thằng pi bọt thằng máu ba ok chứ nhóm đạp tục ní đã tha bật tục bà xì vòn cho sạch bông bông đã sạch cho mua thế bà chẳng là lấy nhầm đã tha đọc ram đà lá bà khăn ông mặc khái tà lấy ní cứ tà lấy khăn ông mặc khái bà rồi bì bà anh ấy bông bông cũng lịch đã lịch riêng phóng bờ bờ bông bông đã lịch riêng cứ việc ở dân cứ việc ở dân to từ một tí để là tôi nhầm trong nhầm vài hết nhầm mà đã lịch riêng bà miền bông bông khác cột cho lõm có bàn đã lịch riêng cột cho thà ô oh, mạch mạch ở cam thì nâng sật ở bàn sật bàn tập của màn khó nâng khó xanh thì có sở bán tại cặp bất cột lịch đã lịch riêng lấy nhầm xạ phương chỉ lịch đã lịch riêng ở bông bông mơ bà chắc nhầm màu sật khó ấy xanh tiết bà khánh ấy việt ở từ một kỳ bà chắc việt đã ta dù mát in thơ ở và dù in the table call bà lại call ID field này và lệ riêng nắng ok chẳng việc ở dương từ một tế bà ok ok nhé chẳng nhóm dưa pê nơ pê dương châu lệ riêng tới cứ việc ở dương từ một tiệt à bà dương ai và châu việc xuất xa ai tiệt bà ok ở lớp bông bông ai chờ dương ai và châu lan tiệt bàn bà dương ai châu thay xe và lan dương ai đã châu nâng đáy của bạn này ưu tiêu hóa này nhưng đã lại ní đã lịch pram máu xe và rụt chuẩn bà nhưng đã thá school ba nhé yeah. School ba phi bà ok school ba phi chứ nhầm sật anh ấy sật tầng pi mất bà anh bông bông sật chỉ biết sao mai máu thay sật thay làn thay chi làn ok chứ nhưng đã máu anh ấy bông bông ai vay phạ lệch máu phạ lệch làn của bạn đấy pp bà bông bông ai vay làn rồi có vay mua tờ con làn của bạn này bà lại tiếp tục nâng dương ai chnai á nưng chnai đối xa dương ọt miên ni tê bu dương tơ sê kđọp tae dương ạch chnai chia seva rut chun ban dương ạch đạ chmua tơ kong lan mọ đạ tha sok ấy có ban này ok rư co dương miên lêch lan lan lêch 1 ba nhom đạ so b b 1 chớ b u s 1 ba lan lêch 1 ấnchăng mà khai mà 10 đô la chớ chẳng bông phôn ai cho tham miền làn pí pí kướng bông phôn có ai đã tăng pí kướng bàn đấy và nhưng cục pí này máu bà lấy dân đời xa vì bờ dân đã chung hoàn chẳng việc đôi khi nế chẳng dân ai đã chung mua ai cho nam mùi tới làn lịch mùi chẳng máu anh làn lịch pí ấy chẳng nè bà lịch mùi bà ní lịch pi chẳng mau bà bố ôn đã máu mán đã tha đọc là đôi kia bà ok rồi gọi là ní từ sọc ná là ní từ sọc cái chia là ní từ mì sang là ní từ sniper là ní từ ấy dân ảnh nô chỗ là từ khang sniper là từ khang còn đa cái chẳng phải từng bông bông đi ok dân dân ban tầng ó dân bán của mùi khó tại ở bên này cứ dân ở trên này vế này vết dân tập buôn khó này ok nhầm xong thôi ca và châu tập năng ấy lại ní bờ sân dư dân ở ban bờ khó đại dương mình toàn biến bông bông mạch và châu tí của ní dân ai và châu small na của bán này mạch phay dương và châu tới việc chế ở thế tràng nó cứ vi lột cho cọng trong và châu mà liên khó của bán này ok chân nhầm khoai anh vía bà dương tự óc miên cam thi xa dương miên phù mùi bà tên ý sẽ bà làm thế bà
nên bây giờ bọn phụ huynh cho phần năng hay vậy tới bọn phụ huynh cho cam thi thực xa kho năng phần mà lấy cứ việc bán chạy chia bình chi chia dùm nạp thân chia dự tì vì kê đấy miên cục bà việc bán chạy từ tạm phòng tầng ọ chân cứ cam thi nâng cứ miên lẻ cái nạng nghi xuống trong năng bông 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 bạch sở xe xa đám là vinh và nhẹ nhảy ấy ọt miên ấy chứ mà châu tập năng máu bà chẳng bông bông dương mưu từ cả ông tiệt ok dương mưu cạt sở chẳng bông bông ai print cạt sở mà đông mà tục bán bà ní và tục ổ muối lên school về mùi ní tục ổ pi tục ổ bầy ní nó bị đầu bông bông cho lấy năng máu hay cho print máu chẳng cạt sở mà tục nâng cứ mau tặng ngọt vì tầm riêng chua khi màu bà bởi miên tràn phép dự thật lệ cho cọng đời xa ní dương bà tất khuyên tập phòng tế đời xa dương ở toàn miên bà châu sở ấy chẳng ở lấy dương tam đàn tặng ngọt khi tập tiết bà ở lấy bông bông khơi nháy bà chẳng nì cạn sơ bà cạn sơ English file về P bà ok chẳng có lấy khó ní thì tiếp bọn phụ nâng khởi nhảy khó nâng cư lệnh khó nâng cư dương sạch khó hói cư việc chạy màu cục phòng tầng ọt bà xong bây giờ lại nơi trên việc cài bát ní bà ní cư việc tiên nhà khó tăng vào mũi nâng màu nâng mộng bà ní khó tăng vào mũi ní bà chứ việc tiên màu cục phòng tầng ọt hay nghe xua mơ bà đòi xa ấy phóm miên chạy chìa và tục sạp bọn phụ miên ấy trời vụ vả bà lại bà châu bình tốt bà dương cơ rò giật lệch lệnh bà tục nà mùi máu dân chú mua sớt viên năng lụt châu tam năng hô hai màu bà tay đòi xa dương ở toàn bàn bà châu chú sở tế ok chăm bốn phụ chăm tam đàn bà to từ tiết bà ok ní cái lệnh bà châu ở nhà bát bà ở nhà bát có bốn phụ thư mà đông mà bà tục hồi bà mà em màu bà hay bên chi vật miền bà bên chi vật miền ô tô bông ôn trong print bên chi vật miền xa đã chi lan lệch mũi nè bà miền bà mán nè chẳng bông ôn có chạch máu viên lưng lột máu xa miền màn chẳng sưu mẹn tên bà hay bông ôn cho mơm chi vật miền lê sư về mũi miền màn chẳng viên lột màu ok ở lấy nhóm xong thuê ca chọc ở nơi sân chăm bờ sân dưới miền ấy tiệm tương dương nâng tự lọc màu ở vô tiệt tông vì là biết ra cái lại nên tịt bà hay nhom đôi bông bông khơi cam thì nấy cứ sưu pra mền tên nhom còn là ha trong gặp tha ở che công tơ gọi anh pra bán này bà ok lấy dương mảnh dương vẹt sắc xa nấy dương cho với bà dương bàn bà châu của mùi vẽ nè bà cặp bếp bông phố này bị châu ban tiết ấy, lấy nhóm xong thuê ca này non tiệt tương lại nít dừng đo lấy lấy sát bà thế là giờ toàn miền sát thế bà lấy sát nít có đôi khi nè bà sát nít student còn đàn nít dưới và hàng dùm nôn lên nít bà lại nít dừng châu tới châu phong tầm mùi thế bông phố bà nít bà châu phong tầm mùi thế bà ok lấy nhóm dưỡng thuê ca bần thai mà dạ chỉ làm châu cài bạch cạt sát nì lấy dừng châu đó thêm sơ thamay mong bà nhóm xôn thuê ca bên châu chmua sơ bà lấy nhóm đã tha niếng srei pon bà niếng srei pon phết phết srei bà phết srei bông bông đã tha ếch máu hay ngày khai chân năm con át bông bông ôi cho ngày bông bông tôi vay khai môn bà bông bông chăm tục tình ứng cứ tôi vay khai môn chẳng ưu tiêu khai pí ngay tì mũi bà chân năm pi bón bông bông vay tờ lịch xôn có ba này bà năm pi bón vay tờ lịch xôn máu bà hay chẳng viên lưng lô tam năng à ok chẳng bà chân năm pi bón đấy xưa bà lấy nhóm xa vay tiệt khai bấy ngày tì muối là nhưng đã ngày tì đọp ngày tì đọp chứ bạn khai bơi ngày tì đọp hay bông bông vay cho năm pi pon mùi chắc bông bông vay sôn mùi các bạn bông bông vay là lệch mùi các bạn đại sửa và hay bông bông bánh thêm máu rồi cứ dò mai mà đặt lại lệch tù sạp lấy máu bà viên đang chơi nhảy ngày đọp khai bơi cho năm pi pon mùi bà lại nâng cứ vừa vậy tới vì luôn một bông bông bà châu bà dừng trên đánh bê lìa bà
ok hay lại lấy tôi sắp bông bông đã máu trong vài style ấy các bạn đã chọn độ clear bà bày tung buồn tung ấy sản chất ấy bà lại ní cứ dân upload rụt thọt ra bà chơi lưu việc đi đón bà bông bông việc kênh bụi tông ẹt máu dân chơi bảo ơn trò rụt bà lấy nì nhóm ưu tiêu hô thà rụt nế cho bà dân đã upload rụt niên sợi bón sợi ấy dân dân đã rụt nế sợi bình bà nì nì đã rụt nế cho. Ok, sai tan nhóm xong vay vay cắt tới nhóm vay tờ sọc thế. Bà nhóm đã thả công phong liều, bông bôn trong vay chiếc mai các bạn, chưa ong lê các bạn. Là nhóm xong vay chiếc mai cho công phong liều bà. Ta bắt năng, rồi cho bạn. Ok, nhóm bông bôn khoai mà. Bà dương bán sao, mà nè, cái gì? Bà, chẳng dương châu máu khơi mà nè, bà. Chẳng bông bôn châu môi ná, có đôi cái này đà. Nhiêng dây bôn này. Bà và tại thà dương ở toàn đang thà sa nắng bà quạt riêng nơi bộ tục này quạt riêng về lại tí bà cứ dương ở toàn bàn đang tế còn tại dương bán bên chỗ bò miên dưới đất bò miên phân khai sa mà nè năng châu hỏi bà nơi bây đại dương trong bàn chai quạt từ bộ tục nà mùi chẳng dương năng dương dương ai cho lưu bù tông bà nế bà đang bay vì lột phóng bà hay không form này có bông phôn ai bị châu tam form ban này bà ok chẳng bông phôn chơi lưu form này hai bông phôn chơi lưu bịa vì cài bản bà của cả na con sơ có châu riêng ở đâu lê school về mũi đọc là bờ riêng về pi mà phải là chẳng ban dương ở ban trai biến được lại việc cài bạn này ok ở lớp ưu tiêu hoa con sơn ấy có châu riêng chẳng nhưng chơi lưu có châu riêng let's go là về pì chẳng nhưng còn đã chơi lại ba cái máu tờ máu dương chơi lưu bút tống vì cài bạn bà hai bông bốn sợ lợi lưu nẹ cực lùi bà complete lại năng bà bàn tay dương ở toàn miên nẹ cực lùi thế bà chẳng dương xong từ bà châu nè kết lối sân chẳng xong khoai này chào sân á ok nè kết lối này cứ lại star bỏ dương bà star bỏ dương lấy dương ok dương đời sân này bột lực mạnh dương ở toàn bàn bà châu ok dương bà lớn bà lấy dương bà châu star bỏ dương sân bà chẳng nhóm xong thuê ca bộ khói mạnh mạnh dương bà lớn này bà lớn châu mà này món ok ní ăn tập hiệp nè cất lời bà chẳng lời dương pinch mua star dương nhóm xong thôi cam pinch cắt cắt tế cặp bất nợ không ní miên chán bà miên bạc khai bộc lực ấy ấy lời dương xong pinch tầm mối hay xa cõi bộc lực tì bí với dương pinch là chmua giờ tế chăm bộng bộng pinch tầng ọt tới lời nhóm xong pinch mua bộc lực mùi sân đã thá đã tha xóm thi đà bà thi đà chung mùa xóm thi đà xóm thi đà hết rồi bà thiên khai trong nát vay khai môn trái máu bà dân à lại ní bông bông con đã vay ngay khai trong nát lại nhà dục bậc lực ní viên lụt ô tôm tịch bà nhâm đã cho năm sâu mùi ní viên chân đọc bông bấy cho năm bà vi kẹt nìa tam rụp môn tới tại bà nhâm đã sâu phí đọc bờ cho năm bà ní viên lụt ô tôm tịch bà lại tui nè tì ní bông bông ai sẽ lệch do mùi ná bà nhìn dụ sẽ lá lệch nhìn dụ mau rật tà bao krumung riêng cái nẻ này bà nhóm xong select lơ kru bằng riêng cho bà hay lại ní lấy tu sáp dân đã mất tạm chật tế ok sai thán sai thán nhóm đã tập rơi về anh cho bà hay ní lại ní cứ dân up upload rụt thọt á bông bốn bà chứng dân upload rụt thọt bột lực dân mau bà không lại upload nó upload được thọt của bán CV có dương ai upload cho bạn này là ưu tiêu hoa thật nhóm upload CV cho bà chẳng lại ní cứ nhóm upload CV bà nhóm upload do CV
บ้านยัยเตอร์การที่นั่งคือมีนเพียบงี้สรูเหมือนเต้นบ้านบ้านสัญญาบงป่วนดังปีดูเวียปลาเวียคือสรูเหมือนเต้นมองแล้วยิ่งเราซีวีสั้นบ้านซีวีตกนานาเต้เรายิ่งเสียมีนักน้องเสียเต้นะโอเคนี่ซีวีด็อกชิมันบ้านนี่ซีวีโอเคอุติอัตักยิ่งอัพโหลดซีวีจ้ะบ้านนี่จ้ะดังซีวีนาคีอัพโหลดโจมวยนะโอเคยังอัพโหลดจีฟ้าพีดีเอ็กซ์บ้านเวิร์ดกับบ้านจังโจล่ะบ้านโจซีวีให้ประตอมอบองปอนไออัพโหลดซีวีให้อัพโหลดรูปถอดมวยเทียดบ้านจังออดเมียนปัญหาเลยบองปอนจังอัพโหลดประมาณบ้านเลยแล้วยังด่ารูปนี้รูปใสสะอาดมวยจ้ะบ้านบบโอเคบ่าจังขนมนี้เวียจังเล็กปีมีในทางเวียอัดทัชฟ้าดาวตะปีบ่าจังมวยถูกทอดมวยซีวีบางคนอาจจะมือม้าเคยเนี่ยบ่าโอเคให้กันเลยจำนำนี้บางคนอาจโน้ตม้าด่าใส่กับบ้านได้ยิ่งส่งเจียนติดอะไรนี้ยิ่งเตอร์แต่ถูกทอดก็ยิ่งเตอร์อัพโหลดกราวิกิบ่าตัวบ่งก็ยังจะอัพโหลดซีวีตัวม้าก็ยังอัพโหลดรูปถอดหรือก็ยังอัพโหลดรูปถอดม้วนจังยังจะถึงแม้จะรูปถอดนี้ในขังเลยบ่าดำใบไปยังปริ้นการบุกหลักเต้เวียนังโซรูปถอดบ่าโดยสารรูปถอดในขังเลยโอเคหรือก็บ่งปนอัฐจารูปถอดกับมันได้หรือบ่าจังอย่าถ่ายจากมือเต้ก็มอยเวียจะหลอมบ่าแต่แบบผมอะไรทียังปลาโดยยมเทอร์มายกันอัพโหลดซีวีให้อัพโหลดรูปถอดเต้บ่าให้กันเลยนี้ผมอุ่นกำหนดจำนวนม้าอุตตะครูภาษาอังกฤษยังดักจังม้า teacher of English ม้าบ่าประคายโก้ยังอ้อยกอดแมนปีโรยลาจังม้าประเลิกกับจัดมาเพย์ละจังเมาบ่าจังไรนี้วิจัยแบบไฮฟรอปออโตมติกบ่าหากไงโจทเวกานี้คือวิจัยออโตมติกได้คือไงได้ยังโจบ่าไงได้ยังโจนั้นไงได้ยังประโจตันในนั้นคือวิจัยจังไงในออโตมติกบ่าหากไรนี้คือวิแกนี่เลยไงได้ทเวกานจังขณะยังโจกดโจบานมาไงวิลูมันไงแต่นี้ก่อนตอนมามาไงตีได้ใส่ยังตัวโจมันจังลุกโซนไงให้หลายไงชกเธอการนี้ยังออกมาเติมเป็นตีจำดอกปีนากดชกยังสุดละเยอะตัวกดดอกไงกระไรกดชกยังสุดละเยอะทุเดย์จังม้าจังบ่าจังเวียนหนึ่งเลยไงได้กดเธอการนี้เวียนแรงการหลังไงบ่าโอเคเลยนี่ยังเป็นจอบให้จังดอกเบซากาทิ้งยังส่งทัวร์การเป็นแต่ชั่วโมงสองไม้หนึ่งชั่วโมงสองลาตังเต้กลายเป็นน้องบอมปอนเป็นกลุ่นเองโอเคดือนยังส่งเป็นอยู่ที่เดือนมกราเมกราเดือนเมกราจังบ่าโอเคจังยังส่งทัวร์การเป็นแบบนั้นยังเป็นมวยเตี้ยจ้ะดาท้าสังดานีบาสเสียงดานีเสียงดานีเสียงดานีบาเสียงดานีเพชรไทรแล้วยมยังเป็นยังดาวในช่วงไงใครจะนำนาดาจอมวยดอปกายกด
บาพายบุญชนะจังนี้อ้อยกอดตีเกย์ครูบุญเรียนไรนี้เนี่ยในจ้ะบาให้บ่าวปอนขนมนี้บ่าวเมียนตะบัวนั่งโอตัวเมียนไอทีเมียนไอบ่าวปอนไอประจวบแทนเตียบานนี่จังยังไอประจวบขนมนี้มาเมียนไอทีรอตะบาลเลขาไอจังยังประจวบตัวเวียนนั่งลุดเวียนนั่งเมียนนั่งลีนี่ดำใบยังสลักบาให้ไปยังจองลบเจ้าบ่าวปอนลบนั่งนั่งม้าลบตัววิลเลนเมียนไอโอเคนี่คือมีเหล็กหนังงี้สู้บาบงบงกรแต่สลายเยอะทั้งโอเคยังเป็นเลยตัวสามได้จ้าเป็นบาใส่แทนไปแวงไปแวงให้อะไรนี่กันดาบารูปทอดยังด่าโจได้จ้าอะไรนี่เปล่าด่าไม่เปล่าแล้วยังด่าแต่รูปทอดเต้บาจมแมกราพรอกันเนี่ยในโอเคในใส่ในใส่ยังเราในใส่มาด่านี่มาดองแกอะไรจึงไว้ดอกไลน์แกปนังชักไลน์นี้ตกบ่ปองเป็นครูนายอะไรยังส่งทุกการเป็นตะใบนังเต๋อบกหลักบ่าโอเคจังยังมือสตาร์ยังมีใบเนี่ยโอเคใบเนี่ยมันนี่บ่าแล้วยังมือไหลโอเดียวเซอร์บังลอยกดมาบังลอยบ่าจังยังโจตะน้องวิกายบาดบ่าจังไหลนี่ยังเตยสลักเนี่ยกันลอยปันแต่อัดตอนมีนเตยได้สายบ่าได้สายแต่ยังมันตอนเจอไอ้บุกหลักยังมวยหน้าได้กดมีนอันตะพิบจีเนี่ยกันลอยบ่าจังยังอัดตอนมีนเตยจะบอกว่าอุนเตอร์กับน็อตในกลายบาสตาเยิ้งนี่โจมาบานจังยิ้งจังอ้อยเนี่ยนาเกออุติฮอจังอันเนี่ยกันเนี่ยในยิ้งจังอ้อยกอดกลายจีเนี่ยกันลอยอุติฮอจะบอกว่าอุนแหล่งถัดเลยนี่บาบอกว่าอุนบาบอกว่าอุนถัดเลยนั่งเมาจังเวียนนั่งเมียนชั่วโมงเนี่ยนั่งในกลายกันลอยยังเฮ้แล้วยิ้งมือกลายสามันอุติฮอเลยยิ้งสามนั่งกอดมาบังลอยเรียนเวลาไอ้จังยังโจม้าจังยังเมื่อเคยนี้บ่าจะบอกปองบอกปองถัดปีเนี้ยเมียนปีเนี้ยถัดใบเนี้ยเมียนใบเนี้ยหลายนั้นเหมือนยืมถัดบ้านตะมุ้ยนี่คนไอ้ถัดปีเนี้ยถัดตั้งใบเนี้ยกับบ้านนี่บ่าถัดตั้งใบเนี้ยยืมเมื่อได้หลายนี้เมียนตั้งใบใครนี้บ่าจังสำหรับยูเซอร์ก่อนไอ้กำหนดตั้งบ้านเต้บ้านได้แอดมินเต้บ่าแล้วยมจะดอทัดจ้ายมตกตาเดือนเมกราบานในบ่าปู่ยังเนี่ยกัดลอยยังก็มอยกัดจราปิดก็มอยได้จราอันใหญ่ใหญ่บ่าแต่มันเนี่ยไอ้เต้าบานหายบ่าจังโอเคยังมีนสักมันเนี่ยบ่าบุกหลักใบเนี่ยแบบสักสามมวยเนี่ยโอเคจังยมทัวร์การบันทามสักไอ้บ้านจราติดมาบ่าเนียงสิปอนน้อยยมด่าบอลจันทีมวยเตี้ยบ่าเบิร์นจันทิมบ่าทิมพิษไรไงมาไพแข่สุริคามบุญไงมาไพชนำโซนปีชนำปีปอนปีบ่าเลยทุกสามบ่าลูกทอดแล้วยังไทยลูกทอดโจจังได้สายยูยังมือลูกทอดนะแล้วยังได้ลูกนี้จ้ะไอ้ลูกนั้นดูไทยโจมาสายหายลูกนี้มันแต่ได้ลูกทอดยังได้จอนนี่ตั้งแต่แล้วยังจะลูกนี้นะโอเคไปเวงบ่าด่าองเล่กับบ้านขมายกับบ้านสอกคอบารายโอเคแล้วยังด่าตะเสะใบเนี่ยบ้านนะมือเทียดด่าทูดาราทูดารา
pro ba ba ni ok sa dương bay nè chứ dương mươm chi vật miền dương bà ở toàn miền tế let's go về muối let's go về pi ở miền tế bà let's go về English fall về pi ở miền sa chi lan có ở miền bà ok lấy dương chập đàm ní dương ai bà trôi muối dương bay chạy sa muối thấy và trôi lưu bụi tông bạc nó máu dương dơ là anh vi cài bát bạn chẳng viên nâng link mua sơ nâng châu màu form vì cái bạn này viên link ID này kia nhé bà ID lịch muối bà bà dương ở trong nếu dương ai đâu của bạn đây đâu màu sơ lịch pi ID đại miên ID lịch pi bạn lấy ID lịch muối nè chẳng lại nếu dương sơ lịch nhạc kết lôi máu chẳng ID lịch muối nếu dương sơ bọn bà viết tiên tên này màu tặng ngọt bà chẳng dương mừ lịch cột ID sơ mua chi phí xa là tăng bà lệch tù sạp lệch riêng vì cài bát ngay chân vì cài bát bà hay lại ní ạ trá đô prạ bà pi đô la màu rìa dâng bóng bồn ai sật luôn anh bán rư gò dương mình sật tế vì năng chân ô tô mật tịch bà buôn bòn mà rồi bà hay bà tòa máu kè lệnh viện sạc xa đi bóng bồn sẽ lệch dơ mùi máu thả ta niên sạch bồn nâng quát châu riêng viện ấy chân dương miên buôn viện ấy nư việc lên school về mối lên school về pi nâng English file về mối English file về pi lấy ưu tiêu ta quạt riêng lên school về mối rồi có lấy dân đã ta lên quạt riêng lên school về pi cho bà chẳng ta lấy đọc pi là đại dương sạch nâng không khó còn đại dương select với việc tiền màu ô tôm tịch bà bà lên school về mối cứ việc tiền màu đọc đó là ô tôm tịch bà nghe sưu mình tên bà kìa nhỉ bà dương ở trăm mạch vai vậy một trăm mạch vai tràn đô ngay bà đọc bà lấy màu ô tôm tịch này bà thay lán bà nếu viết tiên màu ô tôm tịch ở lấy dương rư dơ lê sô là về pi rồi bà nếu đọc pi là chắc ngày đại quạt châu riêng ngày nè bà quạt màu châu ngày nắng dương đạo ngày nắng máu bà quạt bong và mán khai chắc bà nếu chung luôn mà khái đọc pi là bà quạt bong bay khái ngày phật cũng nót viên nâng sật ô tôm tịch bà từ nắng bay khai bà hay ní, từ lại giờ đó viên nâng cún do đập pi là ní cún nâng bay nè máu khơi nè bà sam sập vào môi là bà hay cái lại ní bom pol ai sập cái lại ní sập tàu ta môi tới bà đập bay dương đắng bà hay sau này nâng quạt riêng lên school về pi bàn tay cái xu là quạt chi lan on bờ quạt chi lan bom pol từ lại giờ đầu pi nâng do chi lan máu bà chẳng lan lịch mà lan lịch muối là lan lịch muối lan lịch pí là lan lịch pí bà cột bong thay lan mà bong thay lan bay khai đài ưu tiêu hồ bà chẳng tầng óc vía bà nấy bong bong khơi nhé bà chẳng bà cột riêng vẽ ấy muối tiết của ba này bàn tay phía trán sao mà nè cột riêng đầu vẽ muối thì bà cột riêng let's go về pí chẳng bà cột trong riêng này ấy tiết của ba này dừng chẳng à thầy bò đấy bong bong mà râu ní dương mạch phay thả ố nó sao ta mà râu tiết đó cả nà bông bông bà cát mà râu viên nâng lụt mà râu tiết bà cát mà râu viên lụt mà râu tiết chẳng chẳng ọt mạch phay chẳng đạ màn các bạn này và đấy thua là sao nâng dương mạch trẻ đạ sao nâng có riêng đồng vẽ dương có dương ở đây đạ bì vẹ bàn nhé đạ đồng vẽ tới bà hay có chi lán chi máu bọt chi lán tới bông bông mạch sật mạch này hề mạch sật lệch dơ này thì chẳng đạ tầm mùi ní tới ta nâng tới ba này tại bởi chi lan đá dân đã tăng pi nâng máu và dân sẽ tăng pi nâng máu chẳng thưa nhé có từ bóng học sập và mùi là bà dân ai xeo hói dân ai print trên chia vì cài bản bà bơ bông phôn mạch print của bạn này chẳng ok dân còn là chơi xeo mùi tới vì chọc rương này tại bởi dân chọn print máu bà chẳng viên nâng rìa ở xa nâng có chi lan có bóng bay khai bà let's go về mối bóng bay khai đại bà chẳng ní sợp chi lối đồ lá hoặc sợp mùi lá chi lối khám mát con này bà
hay ni sai than lịch tu sap vi tiên mau tu tịch một tịch chăng vi view với bong paun mơ pa năng hay bong paun cũng chngol tha a ni khmau khmau oj oj chăng vi ot mien panha ai te da sa vi print preview cứ chăng hay rup phiep va ba tae tae bo bong paun yo report mơ cứ vi ot ni he pantai ba report view ni khơi ni ot mien snam oj te ba đây này dùng print preview tua exa trong word trong excel cái chân trang đài print preview á bà ok hãy tóm mắt bằng phone chích print đồ mòn bà này dùng mình của ấy cái này dùng cầm nát button print nắng cứ dùng ao view load cho preview mòn preview bà đam bay ở dùng mơ thả ô vi chân rụp riêng nắng trời on bà chẳng đọc về bằng phone print dùng chích print này bà chẳng cứ dùng trời nơi mà lẻ tiền đời xa ấy nhưng khá chuẩn cá dương ai bình tới khó về dương cho tới việc print tầm bóng chẳng khát cái đá khát ở dương mà chẳng bóng bóng mơ tập trời hói cho preview cho print do bóng mà sẽ làm lời viết cho print tao bởi vì ở toàn trời tiếp bóng bóng tới khoai nhà nắng bóng bóng màu edit sát mây ủ tổ ta còn ở riêng bà có ở riêng let's go về pt còn chẳng riêng let's go về môi chẳng bóng bóng tới đâu mà let's go về môi bà chẳng cứ ở phần này bà ta lấy về năng đầu tam năng đài chẳng á bà vì mình kịp nghĩ sâu chẳng bà chẳng dân print máu bà chẳng nè châu lê sâu về mùi vành bà nhưng sao máu bà chẳng bộ bóng ôn anh ấy dân chạy print cứ ở toàn print đấy cứ viên preview sân bà ok em tỏ máu dân chạy print bà mà sẽ làm lưu viên dọc print ok nếu cứ dân ai sell chi pdf bà export chi pdf máu anh chẳng form lắng cứ viên nâng sale từ chia PDF và hay dừng ai đặt thạch nhà từ phục một đài sơ các bạn này ok nếp bị bông bông print máu vì ở dừng rồi mà xanh print và đã xa lại nhóm lại rung bông và nhóm miên mà xanh tràn và nếp sớm xanh print nhóm và hay lại nhóm cứ bao cơ ngày ngày chăn kia bột bò sọc xa tật vậy thế mà tật bênh mong bà ok nơi trong cái đá krong bây vệ bạc lại xua rồi màu tầm vùng mua cả chút khơi nhé bà xâm rạp bộ phô nơi tạm khai bà ơ bộ phô nơi chụp khai đấy trong mà mưa lại nhóm to bà ư có bộ phô nơi cháy của anh màu bán đây xu kê tha oi tầm ở đó trong bầy vang lại bên lan vùng mua cả chút nâng cứ bà mà đó lại mà nó khôi mà nhóm tích máu bà ok chẳng lại ní chúng dân bán chạy sơ niên sài bọn nâng ôi tư lê school về mùi ở lâu dân tờ mơ nông bình chi vô tờ miền bà ta miền sơ lột trô này ok bình chi vô tờ miền ý chẳng nhầm mơ lê school về pi vốn cho bà ăn miền đế bà lê school về pi để xa có riêng lê school về mùi bà lâu dân châu lê school về mùi bà dân bọn bọn khơi sơ lột trô lấy bà lại ní cứ ai đi sơ bà lại lấy riêng lờ rơ ní cứ ai đi sao bà xong xong môi bà niêng sợi bọn này bà hai cái lấy ní cư dương lịch mơ này ở bên chi vật miễn bà trăm khái vật cả bà một vật chia kê let's go về mũi bên tốt ở mùi bà thế nhé vì chân ngồi chân sạp bà bông ôn xua chân lại ní dương tục ở cừu bên mỏ bà bộ cừu chung cá dương ai clap đô chân chẳng dương ai miên cừu là gọt dạ chung này ấy chá bà tại vì tốt dương ní cư mình nghe flap đồ chẳng dương dương bàn đạo về chỗ kru ní dương tụng pin mua máu hết lấy tù sạp bà trên dương mơ lại ní cư bà mua chi phí sạc mai mua sạc chi phí sạc mai chi phí sạc lễ phết bà hãy ní xâm rạp dân thay cho vật miền lại ní cư ngay phút cùng nọt chẳng sắp phô lập hiệp bó sạc quạt bóng lôi bày khai nè chẳng ngày phút cũng nọt đến ngày đòi đò ngày quạt bọn lôi tiết cương là ngày tìm một phầy buôn khai phí cho năm phí bọn một phầy bà chẳng cả quạt bọn lôi bọn là ngày tìm phầy muối nè phầy bà bọn ngày nắng phầy muối khai đọc muối cho năm phí bọn đọc buồn chẳng việc con mùi xam sập ngày bay đòn việc con khai sập ngày tới việc đò ngày nè bà chẳng vì miền ngày phút cũng nọt nâng sạp ô tôm tịch bà bà này ok hay ní lấy tù sạp bớt sân chìa cừu quạt biến quạt thả ô sao ní chất đo ngay bằng lối ấy chẳng dương ách bạp cừu ở tường sân tích tới bà với có sao nâng chốc chán bông phôn cừu
anh đi tới dương ai call tới xua rồi gọi đi sập ấy call xua tiệt tông sang tới tới bà anh ấy bây dương thay cho vật miền ấy dương do tục lại đi sập ấy dương bà viết xua đi sập rộp miền mà nè sập sậy mà nè bà ok chỉ cho mưa lan mà đòn lan lệch muối miền mà chi tế bà miền niên sài pon mà anh quật chi lan đá bà chẳng chú mua nắng lột màu lan lệch muối chứ lan lệch pi miền này chờ lan lệch pi bà ọt miền tế bà ok dương hỏi mùi lấy sát tí pì sao ní cơ dương đã ở chỗ tục nè chứ trời lưu với cái bạch máu bà mánh dương đã châu lê school về mùi bàn mà nè lấy nhóm đã lê school về mùi tiệt chăm sát tí pì nhóm đã English farm rồi bà ôi bàn pì nè bà cột bóng ô tô sao ní cột bóng của mùi khai cho bà cột chi lan đấy bà cột chi lan đài tách chi lan lịch mùi đai cho rồi còn ok dương đã chi lan lịch mua cho ok mua khai này bình bà ok bông bông còn đã sale tới có bán này mạch print của bạn này tại bộ bông bông trong print print màu đôi khi nha đi bà ok từ máu xong nè này thu được ra nếu nhóm đạo có bà cho English file là về pi cho bà dân cột bong mạng bay khai cho bà này hay nhóm chị để xa tục bà hay bởi trong print print mó quạt chi lá này bà bởi chi lá đã chi lá mó quạt tay lấy nhóm ủ thị hóa nè quạt chi lá này chắc nhóm print mó chắc vì miền đầm ở râu viện miền chi lá này chè ok thế giờ dừng ok nâng lấy dân mơ xa dân mơ chi vật miền bà này chị vật miễn dương mưu lê school về mối bà miễn sạc bì nè bà để xa ấy sạc tì bay mánh còn chị còn riêng nè lê school English file là về bì nè bà khen chú mua quạt ấy mà nè bà hay lan lan lệch mối lan lệch mối miễn bì nè lan lệch bì ở miễn đề bà đại xa tay dương ở miễn mình toàn miễn mình chị chán toàn miễn lan lệch mối miễn bì nè bà chẳng nè chi sao chi lan không cho pin nè đây sao sao nè tiếp quả chi lan đây chẳng còn nơi ai nơi chật lại chẳng á bà nè sao nè nè bà quả riêng level school về pin nè English file level p ok nè English file về pin bà sum phật tận tích bà sọ cò bà video này cứ nhóm thọt đề rạch mong ở miền cắt to thế bà vừa đề rạch giờ mong bà hành giấy con giấy to là lá sọ coi ấy lấy mảnh dương đo này lấy nhóm bà hành chi vật miền thập bà năng bà ok nắng lấy mảnh dương bà hành chi vật miền lấy dương bà hành cắt sang một đòn bà này bà lấy cắt sợi chẳng ngày nắng nhom nếu nhom ai print cắt sợi tam thằng ngày khai đã ban bị châu tình này chẳng ngày nắng nhom bị châu ban bay nè chẳng nhom có cho vô thu đế nhom bạc print mất chẳng cắt sợi trên đường bay nè bà việc xua chẳng bà ô tô tích bà hôi từng ngon cắt sợi bà nắng ấy lại nắng đã bóng phôn trong ban bà hay dương ai print tam và tốt tiết bà chẳng bà tốt lên school về muối bà miên pi nè chẳng như ai print mất ban pi nè let's go về pi admin đi bà English file về muối admin English file về pi bà miên mà nè bà viết xua chăng bà ok ở lấy dương mưa tiệt lại bên chi vật miền ở bên chi vật miền mà nhung bà hà nhá là nhung ở bà hà tiệt tế bà lấy bên châu bên tụ bà lại nấy cứ bị châu bình tụ lấy dương mưa let's go về muối bà lấy let's go về muối nấy cứ chúa mua sa đại dương ban nấy hiến cứ vi lột máu sạp bông phôn ở miền tây thà ô bị châu chúa mua sa nơi này tiệt của ấy sa ở miền bông phôn bị châu tới gò vi ở trên này bà chẳng bông phôn cứ sa mán cứ vay bình tụ bị châu tam năng tử bà ok lại nấy ở miền ấy trời này thế bà meditation bà lại đi tăng smart smart thị
speaking reading writing grammar អីអីចឹងបងប្អូនចូលតាមហ្នឹងទៅបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំសូមបញ្ចូលទៅឲ្យបងប្អូនមើលលម្អិតមកទៅឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់10 15 បាទបងប្អូនអាចឲ្យបន្ទុកខ្លះ15ទៅដើម្បីវាគ្រប់100បាទ15បាទបាទអញ្ចឹងគាត់បាននីតិ A បាទចំណែកនេះយើងឲ្យតែ10បានហើយអញ្ចឹងគាត់បាន S បាទអូខេអញ្ចឹងយើងឃើញហើយថាបនចាន់ធីមគាត់នីតិ A បាទគាត់បានបន្ទុកច្រើនហើយចំណែកឯនាងស្រីប៉ុនគាត់អេសឥឡូវខ្ញុំដាក់ឲ្យគាត់បានច្រើនតិចកុំឲ្យគាត់អេសអន់ចិត្តងាប់ហើយបាទបាទឥឡូវគាត់បាន60បន្ទុកជាមួយគាត់នីតិអីបាទនីតិអឺបាទបាទឲ្យគាត់ឡើងឲ្យបានច្រើនតិចមកដេហើយបាទអូខេសេឲ្យគាត់បានសេចុះតែឥឡូវយើង let's go web 1ចុះ let's go web 2អត់តន់អញ្ចឹងអត់មានសិស្សចូលរៀនគឺកន្លែងនេះសិស្សក៏អត់លូតចូលដែរអញ្ចឹងវាស្រួលអូតូម៉ាទិកអញ្ចឹងបងប្អូនមិនអាច add សិស្សមិនអាចអីមកទេបើមានសិស្សចូលរៀនគឺយើងចែកសិស្សមកគឺវាលូតចូលមកអូតូម៉ាទិកហើយបាទនេះ let's នេះអត់មានម្នាក់ធូដារ៉ាដែលយើងចុះហ្នឹងបាទក៏រៀន let's go english file level 2ហ្នឹងមានម្នាក់បាទចំណែក English file level 1នេះអត់មានទេបាទអូខេហើយពីនេះកន្លែងនេះគឺសេះជីឡានទេយើងមិននិយាយទេបាទអូខេកន្លែងបញ្ចូលបន្ទុកប៉ុណ្ណឹងសញ្ញាបត្រសញ្ញាបត្រគឺហើយអូតូម៉ាទិកបាទវាស្រួលកន្លែងនឹងទៀតបាទអញ្ចឹងបងប្អូនស្លេចមកឃើញវគ្គសិក្សាទាំង6ខុសណាបងប្អូនចង់ print សញ្ញាបត្រអីគេបន្ទប់ណាបាទនេះបន្ទប់ Auto Let's School level 1អញ្ចឹងពួកគាត់ចុចមកបាទនេះសិស្សមាន2នាក់ហ្នឹងគឺវាធ្វើសញ្ញាបត្រហើយអូតូម៉ាទិកបាទនេះបនចន្ទធីមភេទស្រីបាទថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតបាទហ្នឹងវាគឺវាចេញមកអូតូម៉ាទិកបាទកន្លែងនេះខេតកដាលនេះដែលយើងពេញឥឡូវវាចេញនៅនេះបាទឃើញទេបាទនេះឲ្យបន្ទុកបានបន្ទុកគាត់បានបានបន្ទុកបាទយើងមើល Let's go level 1អូនេះយើងអត់មានបន្ទុកទេបាទទៅតែក្នុងបានសរសើរនេះបាទអញ្ចឹងនេះគាត់បាននីតិ C បាទ let's go level 1គាត់រៀនបាទហេបានសរសើរក៏ហើយស្រាប់ដែរអូតូម៉ាទិកបាទមិនធ្វើទេបងប្អូនមកបញ្ចូលមិនអីទេឃើញទេបាទអញ្ចឹងវាសួរប៉ុណ្ណឹងហើយបងប្អូនរកអីទៀតឥឡូវនេះបាទបើបងឥឡូវបងប្អូនមានកម្មវិធីនឹងមួយគឺវាជួយការងារបងប្អូនបានច្រើនបាទដោយសារនេះយើងមានតែ form ទេដោយសារអត់មានសិស្សចូលរៀនបាទប៉ុន្តែ English file level 2នេះកាលណាមានសិស្សគឺអ្វីៗគឺធ្វើឲ្យអូតូម៉ាទិកបាទនេះគាត់បានលេខ1ប៉ុន្តែនីតិគាត់គឺ S ធ្លាក់បាទដោយសារអីយើងអត់បានបញ្ចូលបន្ទុកគាត់ហើយសិស្សក្នុងបន្ទុកហ្នឹងគឺមានតែម្នាក់អញ្ចឹងគាត់លេខ1ហីបាទនេះសញ្ញាបត្រគឺធ្វើឲ្យទាំងអស់ហ្មងបាទវាស្រួលអញ្ចឹងបាទឥឡូវយើងមើលសញ្ញាបត្រប៉ុណ្ណឹងចុះបាទនេះមើលចំណាត់ថ្នាក់បាទចំណាត់ថ្នាក់ Let's go level 1មានសិស្ស2នាក់បាទនេះអ្នកដែលជាប់នីតិ A នេះគឺលេខ1 C នេះលេខ2បាទឥឡូវខ្ញុំនឹងបដូរបនចន្ទធីមនេះឲ្យគាត់បានបន្ទុកតិចជាងនេះតិចជាងអីគេនាងស្រីប៉ុនបាទខ្ញុំនឹងបដូរទៅបន្ទុគាត់ចាំមើលវាលូតអាណាលេខ1ដាក់នាងស្រីប៉ុនឲ្យបានបន្ទុច្រើនជាងម្ដងអើឲ្យបាទឥឡូវខ្ញុំបថយនេះមកដើម្បីឲ្យវាលូតតិចជាងនាងស្រីប៉ុនបាទឥឡូវបានតែ25ហ្នឹងបាទបនចន្ទធីមមិញគាត់លេខ1ឥឡូវគាត់បានតែ25គាត់នៅសល់ S ម្ដងបាទនីតិ S ម្ដងបាទឥឡូវយើងមើលតារាងចំណាត់ថ្នាក់និយាយទៅតារាងចំណាត់ថ្នាក់គឺធ្វើឲ្យស្រាប់ដោយបងប្អូនឃើញបាទឥឡូវនេះនាងស្រីប៉ុនលូតមកលេខរៀងទី1បាទ
hay quật chọc lệch mùi chừng này bọn chân thím lệ riêng tí phí quật chọc lệch phí bà kêu nhỉ viết sót ai ô tô một tịch bà hay ní bật tục meditation bật tụ speaking bật tụ writing cứ viết lột nâng nâng ai bật tụ sở học bà chân viết sử dụng mệnh tên hay ní chú mua director và viết link cho mọi ô tô một tịch bà dân bọn ôn chân đánh phí vô lìa bà bà cảm thấy ní cứ nghe sử dụng ở smog smog hay bọn ôn chân đánh phí vô lìa chán ok chẳng sống khánh ai ta bông ôn vô vì việc bà viết cứ bà vậy cái đời ta dương vô vì viết vì vô vì dương đây bà ok bà bông ôn mới này mình sao mà nét với chân mình nè chẳng đời xa còn bật tục xôn xôn này ta không bật tục nâng miên tầm nè chẳng còn lệch mùi bà viết đào ô tôm tích xưa anh chẳng bà hay nít đôi chị ơi bà hay bởi bông ôn miên chúng ngon ấy tiệm tôn nâng bà đại nhóm bà dô này ọt sơ dô bà bọn ai tiệm tương đà rạch mò nhò mó tam bà dạ lấy tu sáp bà miền nơi lươi ní bà bọn thạch nơi à ní à copyright bà bà Mr. ngơi xùm nàng ní bà chẳng dương à chụt lươi nâng mó nâng khơn bò miền bò nhóm ấy bà ok ok à, mùi tiết môn nâng bình chọc nhưng xong mà nâng miền chúng nói phía xe mùi tiết đại nhóm bà toàn ban bà hán bà ô tư hô xa nhà bạn bà rồi có bàn xa xa, lý khách xa ô thế đó này, bàn xa xa này bông bôn ai export từ chia file xanh xanh bản ở đó nhóm xong thua ca export từ chia file PDF bà, này bà, chẳng bông bôn có chất năng hay này ở đó dùng mơ một đoàn tiết bà dân xa lệch máu, chẳng mập tục nắng let's go về mùi nắng cứ vì export máu tặng ngọt bà, file PDF chẳng này bà ấy miên sắp bị nẻ bà cái bị nẻ lấy riêng ở tầm bò thì mỗi tầm bò thì bì bà chẳng dương export mà phá dương mai sản lời viết cho biết bà ấy export từ chia PDA chẳng vì ở dương sale đạt lại nè lấy những sông sale đạt nơi lại anh pha dương mà nhẹ desktop bà school database này bà hai nhóm sông rename đam bay ở xuống đó pram và màn đam luôn bà chẳng bà ấy cứ hỏi bà viết lưu nói với ba gọi ô tô tích mà bà hỏi expert mà nhớ lấy nhóm bắt nhóm tờ mưa à nông pha đây dương xe của mình sân bà hay cảm thấy những nhóm sông bật một lê sân bà ok bật mà chẳng thì pram màn đam nè bà ấy dương expert mong mà nhỉ bà viên miên phiếp nghe xuống trong bộ phồn bà này vậy nhé bà phê sơ pi nè sơ miên một rồi nè chân đằng một rồi nè một con nè chân đằng một con nè bà hay chẳng bộ bộ phôn pra cảm thấy đấy cứ kháng nhóm nâng men tên nền ôi mà chân nằm bà hay tờ lấy xong rôm tế bà cảm thấy đấy cứ lụ bà nhóm xong bà chạy hỏi bà tờ lấy 420 đô la bà admin bà ta lại nâng vì ở lại tế được bông bông khơi nháy bà vì chui càng nghe bán chán bà này hai bông bông bà hai tiệm thân mặc nhóm tam dạ lấy xôn học vốn bây xa bốn bờ càng bớt nâng xôn bàn bấy bì bây xa bốn bờ càng bờ rưu gọi bông bông mình tuân xung bạch chất tính bông bông ai xu bơ miên sân bà tam dạ lấy nâng đôi kia bà hay dương có miên tập tu sơ xe cầm thịp xem xên đối chìa bà cực cớn tên này xa cực cớn phân này thị stock nâng cực cớn hàng tầm ninh rưu có cầm thịp xem xên đại bông bôn của món dương dạy kênh trớ bà thơ bà ok đôi chìa ở hai bà nơi lại đi muối nhau mà toàn và hành bông bôn bà lại đi cư nơi bây giờ mình sẽ gọt phát nót viên nâng lột lột chung sơ châu nâng bóng bóng trực lại nhu ní lại ní viên nâng đầu từ chìa print bà nơi bây giờ mình sẽ lột châu nâng viên châu print bà chẳng viên nâng chanh lý khẩn chơi như nà phía ba đã bây gọt ôi gọt mà bóng lùi chẳng nè xâm rạp sơ đã dựt nhà bà hay lại ní sơ đã gọt bóng lùi hỏi bà chẳng viên nâng lột châu mà nè bà chẳng viên trực clear nè rồi còn dứt còn lưu châu nâng đọc về còn một băng lưới dân cho clear lại nhân máu vì chẳng vì lưu châu nông form reset này bà ok đời xa tại đi
vì dù đại hay là nhóm xong ở quân bộ phôn để ban tạm đàn tiết sản video này tăng bị đám rồi hốt đó chọc và xong ở chụp tay sụp hẹp mạng khô nâng rô xì miền ban cực cực nha bà bị nhóm bà ngâu xâm nàng bà ok chân nhóm xong bật cảm thấy bà chìm riêng lia bóng phôn phục mai tầng ốc bà xong ở côn xong chung rịp liền.